teman-teman, kali ini kita akan mereview headset merek Philips Buds Plus dengan tipe AT204. Yang ini 204, kemudian yang satunya ini adalah tipe AT200. Nah, ini 200. Jadi teman-teman, saya sudah mencoba menggunakan Philips yang tipe AT204 yang ini ya. Nah, ini yang sudah saya buka. Nah, bentuk fisiknya itu seperti ini ya teman-teman. Kenapa saya mau mereview ini? Karena ini merupakan headset yang saya rekomendasikan buat teman-teman yang budgetnya low ya. Ini mungkin ada yang beranggapan bahwa ini adalah headset yang mahal, mungkin harga 100 ke atas ya. Padahal ini headset yang harganya sangat terjangkau sekali ya teman-teman, tapi kualitas suaranya sangat bagus sekali. Oke, yang pertama kita akan lihat speknya dulu. Nah, di belakangnya sini ada speknya ya teman-teman. Nih, ini ada speknya. Oke. Jadi saya bacakan speknya. Yang pertama itu adalah modelnya adalah Philips AT204 ya. 204 seperti ini. 204. Kemudian materialnya dari rubber. Kemudian kompatibelnya ini masuk untuk jenis Apple ataupun Android. Jadi headset ini untuk semua ya, untuk semua HP. Kemudian invendennya adalah 32 ohms. Nah, kemudian plugnya adalah 3,5 mm. Ini adalah speknya. Kemudian frekuensinya 20 kHz. Kemudian warnanya macam-macam ya, ada black, ada white, ada silver. Nah, ini adalah speknya. Dan ini nih suaranya bagus banget ya teman-teman. Jadi soundnya itu bassnya jelas sekali, kemudian audionya juga jernih ya. Nah, makanya saya rekomendasikan, tidak ada salahnya kalau misalnya teman-teman mau mencoba. Dan ini sudah saya coba ke beberapa HP Android dan memang suaranya stabil kiri kanan. Jadi kiri kanan ini suaranya bagus ya. Nah, biasanya kalau kita beli headset yang murahan itu kan biasanya kalau nggak bermasalah di kiri atau di kanannya, walaupun sudah kita setting ya kanan dan kiri suaranya, tapi ini tanpa kita setting pun suaranya sudah sangat bagus. Dan bentuknya ini, coba lihat bentuk fisiknya juga terlihat seperti headset yang mahal ya, padahal ini barang yang sangat terjangkau sekali, harganya cuma Rp24.000. Nah, ini teman-teman, saya ada bukti resi pembeliannya. Nah, ini sudah saya lingkari. Nah, ini yang saya lingkarin ini. Nah, itu AT200 harganya. Nah, itu saya lingkarin harganya Rp24.000. Nah, mungkin banyak yang tidak percaya ya, sehingga saya perlu perlihatkan ini. Jadi headset yang seperti ini ya teman-teman, dengan harga yang terjangkau ini, banyak yang tidak tahu sebenarnya ya. Mungkin belum ada yang mencoba ya, tapi kalau sudah mencoba, maka nanti kalaupun misalnya rusak, maka saya yakin akan mengganti dengan headset yang seperti ini lagi, karena ini headsetnya murah, sangat terjangkau, tapi kualitasnya sangat baik sekali. Di sini saya bukan mempromosikan merek ini ya, dan saya pun tidak tahu ini asli atau tidak ya. Tapi kalau kita melihat harganya, kayaknya mustahil ini adalah barang asli. Ini nggak mungkin asli ya. Tapi di sini saya tidak mempermasalahkan asli atau tidaknya. Yang saya senangnya dengan apa yang saya review ini adalah kualitas suaranya yang bagus dengan harga yang sangat terjangkau. Nah, ini adalah AT204. Nah, ini yang sudah saya coba ya ke beberapa handphone, suaranya enak banget. Nah, kemudian yang ini, kalau ini kan tadi sesuai ya bentuk fisik dengan apa yang ada di gambarnya ini.
Nah, yang ini kayaknya bentuk di bagian sound di sininya ini agak beda. Coba kita lihat. Oke, kita lihat. Nah, bentuknya seperti ini ya, teman-teman. Ini warnanya black, warna hitam. Oke, kita bongkar. Nah. Wah, bentuknya juga bagus ya. Bentuknya bagus ya. Nah, kita lihat perbedaannya tipe AT204 dengan 200. Nah, ini bedanya ya. Beda di ujungnya sini. Kalau ini kayaknya lebih elegan ya. Nah, ini. Oke, sekarang saya mau coba dengarkan ini ke salah satu HP Android. Oke. Saya coba dengar musik di YouTube. Apakah suaranya juga sama seperti AT204 yang suaranya jernih, bassnya bagus ya. Oke, saya tes dulu. Oh, luar biasa. Luar biasa teman-teman, suaranya bagus banget. Jadi ngebassnya, kemudian kejernihan audionya luar biasa nih. Ini sama ya dua ini, walaupun beda tipe tapi kualitas suaranya sangat bagus sekali. Oke ya teman-teman, demikian review kita untuk headset merek Philips. Seperti ini ya, Philips Buds Plus in Ear. Nah, ada dua tipe, AT200 dan tipe 204. Oke, terima kasih. Semoga review ini bermanfaat dan sebagai alternatif bagi teman-teman untuk mencari headset dengan harga yang murah dan terjangkau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.